Good evening! Welcome to Gensularan Duer Bohol. This is my hometown. Gensularan Duer Bohol. My hometown. Gensularan Duer Bohol. My hometown. Ayan po, gabi na po. Good evening sa lahat. Salamat po, bumabalik na po ang aking YouTube channel. Kasi nasuspended po ako. Ang dagay mong kulot, ayan na naman ilikuan na. Ilighapit na. Wapa niya ba? Wa pa. Oo. Kalhapit na pista.